na veiwekani sema tiko mai na sigalevu vinaka nikua. Keitou sa tu qori loma ni rara na kaseleka white kei na ceva black. Kaseleka white kei na ceva black. Sota sa qai kora qo me qaqa kina matatimi ni Tavuki ena kai valu. Tolu na matatimi ni, timi ni Ono. Valu, vitu. Na kaseleka white. Tabaka na matai ni score na matatimi ni Nakasaleka White. 5. Waraki tiko na kena caqe. Valu na caqe. Tiko na kai, lima kei sega. Soli tiko na itotogi vua na matatimi ni Naceva Black. Caka tiko na tamata. Sa na caqe dei tiko na kai 5 kei 0. Na kai na qarago, na Kasileka White 5, Naceva Black 0. Gone lalai ratou qo. Seleka White 5, na Ceva Black se bera ni vakani. Scrum, left, scrum. Scrum. Soli tiko ni totogi vua na matatimi ni na Ceva Black. Cagi tiko na matamata. Cala na cagi, dei tiko na kai. Kemudou na veidigitaki tiko na under 22 coaches. Na payslip, na payslip sa tiko. Ni koya ni me makataki ko vei under 22. Vakarautaka na veidigitaki. Manidia ni timi ni Nakasaleka Maroon vata kei Yawe, sa kerea na team sheet ni kei na timi tarava, kerea sa kau rawa mai qo. Manidia ni timi ni Nakasaleka Maroons vata kei Ono Yawe, kerea sa kau rawa mai na nodratou team sheet na players. Kerea me volai donu tiko mai na naba ni jersey, ka ra tara mai tiko na players vata kei na yacadra ka volai tiko vua na team sheet. Soli tiko na itotogi vua na matatimi ni Naceva Black. Tovo caqe tiko mai matamata. Tara na caqe dua tiko na kai. Veimama tiko na qito turaga kei na marama, 5 Nakasaleka White, Naceva Black e 0. Sa mai veimama tiko na qito. Na kena gauna qo, Nakasa White 5, Naceva 0. Vakavinavinaka tiko vei na Poly Products ena nodratou sponsor-taka tiko na Southern Rally ena yabaki oqo, 2026. Vakavinavinaka tiko vua na kena turaga director, o kena manidia, eratou na kena veilesilesi. O ratou tiko rawa vei keda na siga nikua. Ratou lako tu mai na nodratou products, ratou mai display-taka tiko na nodratou teveli na veimataqali vila sola. Vei keda na lewe ni vanua se qai curu tiko mai, kevaka e vinakata me dua na nomu cina, a sola cina, gole mai. Era sa tu qo na kena veimataqali. Sau vinaka, sau rawarawa vei keda mai na kena isau, kevaka da na lai volia mai Suva. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei keda dua da na yaco tiko mai na siga vinaka nidai. Manidia ni Nakasaleka, Maroni vata kei na manidia ni Ono, sa kerei na manidia ni Yawe. Sa kerei na nodratou team sheet na players me vakataura mai. Nanuma tiko o koya se under 20, me volai tiko mai na under 20. Vei kemudou na manidia, drau vinaka. Soli tiko na itutu ni matatimi ni Nakasaleka White. Tou caqe tiko matamata. Jeffrey. Sa kerei tale ga vei kemudou na veimanidia. Na gauna e taucoko mai kina na team sheet. O koya ni sa mai dau curu ga ra mai Suva. Kevaka era sa vakadeitaka me ra na qitotaka na timi ni Kadavu na yabaki oqo. Ia me vakadeitaki tiko mai me ra ni lai vakaraitaki vei iratou na veirau na veidigitaki. Tukutuku ga vei kemudou, kemudou na veimanidia ni veitimi. Kevaka dua na player se gole mai Suva mai qito tiko na nomudou zone. Kevaka e sa vinakata me qitotaka na timi ni Kadavu, kerea me vakaraitaki tiko mai. Baleta me kakua ni qai digitaki na yacana qai sega ni rawa ni mai vakaitavi, mai qitotaka na timi ni Kadavu. Ball boys, ko na wele tiko. Dou cakava tiko na nomudou itavi. Vakavinavinaka tiko na Poly Products ena nodratou sponsor-taka tiko na Southern Rally na yabaki qo, 2026. Vakavinavinakataki tiko na turaga director, na manidia, eratou na kena vakailesilesi. Eratou sa tu rawa kei keda na siga nikua. Eratou gole sara mai Suva. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veiqaravi eratou sa mai qarava rawa na siga namaka vaka kina na siga nikua. Vei keda na lewe ni vanua, na veimataqali sola na cina era sa tu qo. Kevaka o ni gadreva e dua, rawa ni gole mai. Vakasau rawarawataki sara ga vei keda. Ni o na qai lai vuli i Suva, e a sa na vuli a ka dua tale kina sa. Ni toso mai. Vinaka vakalevu. Let's go, girls. Manager ni timi e rua, Nakasaleka Maroons, e tiko yawe, sa kerei vakaliuliu na team 6, ni Etona Bless. Let's go, girls. Soli tiko na itotogi vua na Nakasaleka White. Vakacagi tiko na tamata. Let's go, girls. Qaqa na ka seleka wai na kai walu kisi. Man, I feel like a woman.